Lagi di mana ini? Di ujung aspal. Lagi di mana? Lagi di rumah saya ini, ujung aspal. Ujung aspal. Mau ngapain? Acara Besanan ya. Besanan pernikahan ini. Wah, Palang pintu. Wah, ntar kita tontonin nih gimana. Oke, siap. Tadi saya kesini datangnya kecepetan, Run. Iya. Saya lagi di jalan. Lagi di jalan ya. Lu kedumbrang kedumbreng, lu nggak ngeliat deh, juragan gua, Bang Hamdani lagi punya hajat. Pada mau kemana lo? Hah? Ini orang habis makan kecoa apa habis makan orok? Buset. Habis makan tahun baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simak seliwar. Ambil pengurusan cucu selampe. Siapa di luar? Aye sama rombongan besan baru banget sampai. Oh, rombongan besan gua turun demo kali. Sembarangan. Emang kalau habis pengirisan cuci sampai, gue ulu-ulu segede tampak. Maksudnya? Kalau emang rombongan besan baru pada sampai, gua mau tanya, emang lu pada bawa apa? Ya, dia pakai nanya kita bawa apa, kasih tahu. Emang kalau ulu-ulu segede tampe bang, dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya? Lu pakai nanya gua bawa apa? Lu kalau lihat gua lagi ngirim makanan laki. Pengantin lagi. Ini yang ganteng. Ya, nggak maksudnya. Kalau pengantin perempuan yang gua tuh udah abang siapin, lah minggir rombongan ayam masuk. Hei, sembarangan lo, mau masuk masuk aja lo. Lah tadi katanya Ada Betawi, disiapin. ini ada Betawi. Ini adat Sembarangan Betawi, lo. abang guru tahu adat. Ininya adatnya. Lu mau tahu adatnya? Kayak gua tahu. Emang kalau makan sate ditusuk-tusuk, pepes beda enak rasanya. Maksudnya Kalau emang pengantin laki mau masuk, langkain dulu palang dadanya. yang mana palang dadanya? Eh, palang dadanya. Ayo, ayo. Ini palang dadanya. Ini buat jorang. Ini di Banten lama 10 tahun. Gua mau tanya sebentar, gua mau nanya nih. Lu cucunya Mali ya? Ini urat kawat tulang besi. Ayo, kasih tahu nomor 17. Bang. Jadi jurut. Bang, jadi mau bata, dapat terang, peta jalannya terus, pasang mata lu pada biar terang. Nih, kilandur, jalan jir. Dilandur. Ulur kali. Baik bang, kalau begitu bang. Bang, kalau pepes peda enak rasanya dari siapin saya kipu sama gorengan Pak Wali. Maksudnya? Kalau tadi abang udah nyiapin palang dadanya, ayah juga udah nyiapin tukang pukul buat lawannya. Aneh tukang pukul aku melihat. Nih, oh, Ini mau orang Ambon ini. namanya Ambon. Udah lama bang, di Banten, Di Banten. jualan cendol. Bus. Ini Ambon blaster nih. Kasih tahu yang gua ajarin malam. Bukan, tolong ayam, ini jalan jurus. Aduh. Emang kelapa hijau ditusuk belati naik perahu lurus jalannya. Udah banyak jago yang mati. Lu lihat nih jurus pukulannya. Cakep juga jalan dulu Bang. Masih ada jago lu? Bang, masih ada nih. Oh masih ada itu. Tadi abangnya sekarang adiknya nih. Oh. Dan jurus. Dan jurus. Iya. Kagak ngomong. Udah ketahuan jagoan kayak itu lu mau kemari. Emang bulan rojang dihitung-hitung baca rawinya pelan-pelan. Restorasinya ya malu sama arwah Bang Bitung. Anak Betawi nggak bisa ngaji kan bukan? Ayo. Nah, jangan banyak tadi contek. Jelek amat nggak bisa pakai begini. Lu apa? Semurah. Baik kalau begitu Bang Ebang jalan-jalan ke pinggir rawa jangan lupa beli soto. Maksudnya? Di sini boleh tampang lu baju lu pakai jawara, tapi sayang muka lu kayak Sumanto. Buset, muka kita kan sembarangan, lu makan orang. Emang alang-alang di tengah sawah, alang-alang empadan kuda. Maksudnya? Coba-coba lu berani sama gua. Ntar bini lu di rumah gua bikin janda, mau. Kurang aja nih orang. Ebang ke perigi lewat Pamulang burung gagak bawa peniti. Maksudnya? Mendingan nih hari lu yang pada pulang daripada lu di sini. Gua bikin mati. Buset, sembarangan kita jauh-jauh dari Sumedang suruh pulang. Kagak mau ya? Lanjut. Emang tukang sate sambil berdiri anak capung main di atas awan. Maksudnya? Jangan kata lu sendiri, lu sekampung masih gua lawan. Sombong nih kamu nih. Ebang belarak si kayu jati, belarak jadi bambu apus. Maksudnya? Di hari lu bergerak gua bikin mati, kagak bergerak gua bikin mampus. Emang tukang minyak beli minyak belinya di Kurah Bang. Maksudnya? Lu kalau mau ngomong ya, kalau ngomong jangan banyak-banyak, pengantin lagu udah kagak tahan. Kagak tahu ngapain? Ya mau nikah. Terus syaratnya? Apa syarat abang? Ebang api ini guru jangan nanas. Mau kemari gua cukain. Lu jangan bikin hati gua panas. Biar lu rasain. Baik kalau begitu Bang. Pundruk ke pinggir kali, pasang bubuk pakai galak. Maksudnya? Ini ngajak berantem di sononya berkelahi. Yang rubuh tanahnya kalah. Baik bang, kalau begitu bang, emang pohon jati kelapa pohon main dadu di bawah pohon cermen. Maksudnya? Jago laki, jago perempuan, yuk kita adu, kita tonton rame-rame. Baik kalau begitu. Gak apa-apa, pukul aja. Gua tanggung jawab ya. Emang asal lu tahu gua panas-panas kepanasan hujan-hujanan. Ngapain lu nyari ilmu? Nyari gelas gua. Si PA. Baik. Bukan nyari ilmu. Kalau hijau-hijau daun rambutan nasi kering di kolong jembatan. Ya. Hijau-hijau daun rambutan nasi kering di kolong jembatan. Di sini lu nggak bukan? Gua pukul kelanjutan. Hah. Berani kalau lu lawan jago juga. Emang lu lihat nih kepelan gua kayak kawat kerasnya kuat-kuat. Lu ngomong kalau jangan kuat-kuat, gua kirim ke akhirat. Hah. Kusmawan ini. Takut. Kenapa makan jangkrik tadi? Kalau takut minggir. Ah, sembarangan lo. Minggir-minggir aja lo. Bang, jalan-jalan ke kampung Seto, pepes peda enak rasanya. Maksudnya? Bang, kalau mau lihat calon mantau, deh lu latihan dulu palang darahnya. Langkain, Bang. Langkain. Langkain. Emang anak gadis nyari kutu, emaknya duduk di atas bangku. Maksudnya, Bang? Kata lu palang pintu palang kereta, ini hari gue becek jadi tahu. Saya belum kawin jadi tahu. Hei Bang, roti gua ya kembang kelapa. Maksudnya? Betawi buat arak-arakan. Biar ilmu gua nggak seberapa sekali pukul, ucus lu gua kejam berantakan. Kasih tahu Bang. Ebang beko gulali Jawa kelahar rodanya dua. Di sini lu boleh ngaku jago, di sini lu boleh ngaku jawara. Nih gelang baharnya yang ketiga. Siapa yang jaga? Hah? Ayo. Awas, apa lagi nih ntar? Kantongin air dia. Haus dia, Bang. Pulang, pulang, sono, pulang. Bener-bener jago tengik lu. Ayo, Bocok. Ayo. Gua tahu kantong pantat ketek gua penuh jimat. Masa sih? Coba gue lihat. Emang orang tua bagaikan keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Maksudnya? Biar kata kantong pantat ketek lu penuh jimat. Ini hari lu gue bikin mati. Hah? Makan jengkol kali orang. Kenapa jadi rabun sih lu? Bilang Bang tiba-tiba. Cepetan. Wah. Bang, Nomproknya. Sepotong perak, sepotong mas. Maksudnya? Lu jangan bikin jengkol hati gua panas, ntar gua cacak lu jadi nanas. Sembarangan. Lanjutin, habisin. Emang anak orok tidur sendiri kelapa pun di kebun kosong. Maksudnya? Biar kata lu pakai golok gua kagak bakal lari. Gua hadepin pakai tangan kosong. Masih sanggup kan nggak? Pulang, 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 sana, pulang, pulang. Mana sih? Mana ada jagoannya? Mana jagoan lo? Bawa air kali, bawa air. Mau jagoan apa mau jago ayam sayur? Gua boleh menang. Ini hari habis lu tangan gua. Kagak bisa. Habisin. Hari ini gua habisin ya, Bang. Habisin, Bang. Bang, kalau masak sayur asam di atas gua. Terbalik kembang kuncup jatuh berguguran. Maksudnya? Ini hari lo gua coba kali. Lo nggak tahu lo gua sampai lubang kuburan. Sembarangan. Sekalian lu. Gua mau ngeri kecolok dong mata gua. Emang kalau kembang kuncup kuburan anak kecil berlari-lari. Maksudnya bang? Kata lu dinyiapin lubang kuburan sejengkal tanah gua kagak bakal lari. Baru nih, ayo. Mau ngapain lagi nih? Lebih wayang dah. Saya mulu bang. Harga diri biar jadi juara catat dong. Gua tonjok beneran dong sama lu. Astagfirullahaladzim. Berani kagak lu? Kamu jagoan gua. Eh, Biar ngerasain, biar ngerasain. Orang ngeluh kebanyakan lagu lu. Bran. Masih ada bang. Tadi ada. Terus gua cangkuk lu. Cek. Itu ade lu. Sama ade lu sendiri lu lawan. Jadi rambut di mata lu. Tahuan nih orang belum Tontok mata lu. belum mau dengan jawara nih. Salah orang tolong. Kabur mata lu ya. Mau ngapain lagi? Bang, jangan sia-sia kembali lu pakai peci hitam. Pasang pakong bikin orang sinteng. Bang, kalau gua udah kalau berantem, engkong-engkong lu gua bantai. Gua bawa engkong engkong ngomong di kuburan gua bawa. Kuburan gua mah. Engkong udah meninggal. Gua baru kesurupan lu. Eh, buruan cepetan. Emang bener masang pakong bikin orang sinting. Tapi sayang baba lu yang jadi bandar. Maksudnya bang? Lu mengkong gua lu banting. Nih lu lawan dulu cucunya. Nah, Oh. udah ketemu dia nih. Itu lu lawan. Begini lagi gayanya. Bebek surupan. Buruan habisin. Ya, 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 ya. Ajar. Ya, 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 ya. Nah, biar lu rasain, biar rasain. Pulang, pulang sana, pulang, pulang. Pulang, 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 pulang. Lah, gua kira beneran rambutnya. Pulang, pulang, pulang sana, pulang. Anak lu, mak lu nyariin lo. Kalau mengantar kita nikahin. Nanti dulu ada syaratnya. Ada apa lagi syarat sih? Buat berdua mempelai. Emang nggak lu beli kain satin? Cari kain satin yang warna hitam. Beli dua sih pada Maksudnya? Kalau udah jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa mah bang saya hidup semati. Nah, kalau itu saya setuju bang. Semua juga pada setuju bang. Eh bang, buah tekokak, buah belewah, lontong bulat urat isinya. Maksudnya? Kalau ayah mau rombongan besan banyak-banyak salah mau dibuka pintu maaf ya seluas-luasnya. Baik, kalau begitu bang, dandang bawahnya hitam, kue talam dikelapain. Rombongan besan silakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya ucapin. Kalungin dulu. Waalaikumsalam. Masya Allah gimana nih, palang pintunya lancar ya. Pintu sukses. Masya Allah. Di daerah ujung aspal. Di ujung aspal. Nah, Mbak, kalau kawan-kawan nih yang pada mau besan, ngubunginnya ke nomor berapa? Ke nomor saya aja. Ya, boleh. Berapa nomornya? Nomor saya lupa saya. Bang Ambon. Bang Ambon aja, Bang Ambon berapa nomornya Bang Ambon? 0812 808 0853. Namanya Beksi Palang Pintu Teras Betawi. Teras Betawi. Pimpinan Baba Joni. Nah, siap nih pasukannya nih. Tuh biar pada kenal semua tuh. Tuh yang paling ganteng. Ini dia nih. Kita mau sarapan ini kayaknya. Sarapan apa nih Bang Hamzah? Kayaknya sarapan lontong sayur. Bu Muzaf, mohon maaf. Abi makan sendirian ya. Tadi ceritain aja rasanya. Pakai semur telur, Nah. jengkol, Wah, ya, mantep. mantep. Kami aturkan terima kasih. Bang, mau sarapan? Selesai nandak nih perutnya kerucak-kerucuk. Alhamdulillah nih, sama tuan rumah disediain sarapan. Ketupat. Ketupat, masya Allah. Tuh, ini ketupat khas Betawi nih. Nanti tim Hadroh nih. Tim Hadroh. Kalau misalkan nih ada yang mau ada acara juga, baca tuh satu paket dong ya. Tuh, satu paket nih tim Hadrohnya nih. Bang, di mana Bang alamatnya Bang kalau Abang? Langsung tanya aja ke Guru Joni. Guru Joni siap. Ini kalau mau hadroh juga bisa satu paket, bisa hadrohnya doang, siap. Hadrohnya kalau mau dipanggil hadroh aja bisa. Siap.